Thufim bung 11nak. Cuai dik lo a hmangtu pawl cu Bawipa in a hua, asinain cuai lungdikmi ah a lung a awi. A porhawmi pawl cun hmuhsuamnak an tong ding, curuangah tangdor in um a ṭha deuh. Miṭha cu dingnak in lam a hruai, zumawk tlak lomi pawl cu anmah ih dinglonak in a siatsuah. Thihnak a thlen ni ahcun lennak hi a ṭhahnem lo, asinain dingnak in na nunnak a lo humhim thei a si. Dingnak in miṭha pa ih nunnak a nuamter, asinain miṭha lo pawl cu an ṭhat lonak in an nunnak a tluk sawnter. Dingnak in miding a luatter, asinain zumtlak lomi cu amah ih duhhamnak in a awk. Miṭha lo pa a thih tikah anmah ih ruahsannak khal a thi cih. Lennak a rinsantu cu zianghman a ṭhahnem lo. Miding pawl cu harsatnak ihsin run an si. Miṭha lo pawl hnen sawnah harsatnak a thleng. Pathian ziang siar lotu pawl ih ṭongkam in a lo siatsuah thei, asinain miding pawl ih fimnak in a lo run thei a si. Miding pawl vanṭhatnak an ton tikah khuapi an lung a awi. Miṭha lo pawl an thih tikah lungawi in an au. Miding pawl in thluasuah an pek tikah khua cu a ṭhangso. Asinain miṭha lo pawl ih ṭongkam in khuapi cu a siatter. Mi hmuhsuamnak ṭong a ṭongtu cu mi aa an si. Mifim na si ahcun na ṭong sup aw. Kamtam pawl in thuthup an phuang ṭheu, asinain zumtlakmi pawl in an thup thei. Kaihhruainak um lo ahcun ram an sia. Ruahnak ṭha petu tamnak ah himnak a um. Na theih lomi pa kha a leiba samsak dingah thu na kam ahcun na sir aw leh ding, na tel lo le na hrangah a ṭha deuh. Zaangfah thiammi nu cu upatmi a si, asinain ziaza ṭhatnak a nei lomi nu cu ningzakza a si. Mi zaangzel in sumsaw a nei dah lo ding, asinain mi teima pawl cu an lian ding. Mi zaangfah thiam na si ahcun nangmah le nangmah hmaiṭhatnak na pe aw. Mi zaangfah nei lo na si ahcun nangmah le nangmah na siatsuah aw. Miṭha lo pawl in hlawknak ngaingai an tong thei lo, asinain thil dik na tuah ahcun laksawng pek na si hrimhrim ding. Zokhal ṭhatnak tuah ding a ruattu cu an nung ding, asinain zokhal ṭhat lonak a tuah ringringtu cu an thi ding. Bawipa in thinlung ṭha lo pawl a hua, asinain thil dik a tuahtu pawl cu a duh. Miṭha lo pawl hrem an si ding ti cu a fiang, asinain miding pawl cu an luat ding. A mawi zet nain khuaruah thiamnak a nei lomi nunau cu vok hnar ih sui khaih bangtuk a si. Miṭha pawl duhnak cu ṭhatnak ah a suak ṭheu. Miṭha lo pawl in an duhmi an ngah tikah mi hmuahhmuah an thin a hngeng ṭheu. Mi hrekkhat siang zet in an paisa an hmang nain an lian deuhdeuh. A dang pawl cu an ralring zet nain an farah sinsin. Siang zet in nung awla na lian ding. Midang va bawm awla an lo bawm ve ding. Amah kai deuh hnakin rawl a zuar siang lotu cu mi in an camsiat, asinain zuar a siangtu cu mi in an lawm. Na hmuitinmi a ṭhat a si ahcun upat na si ding, asinain harsatnak na hawl ahcun cumi cu na ngah ding. Lennak a rinsantu pawl cu ṭhal caan thinghnah bangin an ṭil ding, asinain miding pawl cu thlimno bangin an hninghno ding. A innsungsang tlunah harsatnak a thlentertu cu a netnak ah zianghman a nei lo ding. Mi aa pawl cu mifim pawl ih hnen-um an si ringring ding. Dingnak ih rah cu nunnak a si, asinain ṭhat lonak in nunnak a hloter. Miṭha pawl in leilung ah ṭhatman an ngah ahcun, miṭha lo le misual pawl in ziangtluk hremnak an ngah ding ti cu a fiang a si.